Voilà. E ko ɗum woni. E mais mi anndaa si tawi ko album o ɗiɗo, si ko tammo o himuno ton musique goo, ko firuɗo o sikkuno nawna foolay. Pourquoi cette musique? Pourquoi cette musique? Ay, déjà ko o waɗɗen ɗo jooni. Kono non ɗum woni lanɗo. Ah, kono a nanaali miɗo yiman ɗon, hari mi hewtaali ɗen toɓɓe ɗon. Ok. Jooni si ɗa humpa ɗum ɗon, mi wowlante pourquoi ɗum ɗo waɗi. Ah, na humpa. A sikkuno nawna foolay, a sikkuno jikke lutta. Ɗin ko piiji ɗiɗi, anndi no ran ko ni, ko recto verso. Ok. E hino gorko on, hino debbo on. Mo bee no mari ella. Ok. Est-ce que a faami? Nawna foolay, ko si tawi, exemple, a mi alaa innde an, si goɗɗo jombi sonnaajo, ɓe jombindiri no weli, ɓe jombindiri cellal no woodi, piiji ɗin fof no woodi, huunde manka, ŋari no woodi, darnde no woodi. Si on sonnaajo nawni, Allah dan ɓay alaa ko, alaa no Allah wawra dal. Si Allah dando si on ɗon nawniri joom mum, e gorko on hara ko cellal makko ngal faalano kañum ɓay jooni o nawni, ƴetta mo naɓira ka o ittinoo mo ton. Ok. O inna ɓen danko. Si ɓen dankike haa ndikki, Allah walli mo, o jaytani mo. Gorko on non si hayloyke ɗon, ƴetti tuubun mum, daɓɓun, inni no yahande ɗon ɓeyngu mum. Mi sikki ɓe landoto mo sa sikkuno nawna foolay. Ok. Ɗum ko exemple non. Ok. A faami? Jikke lutta, ko même chose debbo kadi. Si joom maama e galle, tawata huunde manka, Ok. piiji ɗin fof no timmi. Si aroyi ɗon haa Allah ɗoyti piiji goo no nder ton, hara wa'iraali no wa'irno aran nun a dogi, a acci ɗon, a inni an a waawataa wonde e tampere ma a wonta ɗum ɗo e ɗum ɗon. Allah artiroya chance on kadi. Heɓa ɓuri ko heɓnoɗaa. Debbo on kañ kadi ƴettoya tiggaw mum to inna kañum do raɗanooka e ko ɓer seytaane tun naɓunoo ɗum kañum do arti. On kadi ɗa waawi mo lanndaade sa sikkuno jikke lutta. Donc ɗin ɗon ko non ɗum woni nane. Ok. Mi faalama anndugo ko goɗɗo heɓi ka ko pitiya. Non, ɗum ko ka aduna woni. Non, non, min anndi ko aduna. Min mi heɓata ɗum. Non. Mi ay sa ɗuɗɗinaali ɗon. Mi heɓa. Inchallah. Mi firanima, mi innaali ma an. Mi innaali ma min. Ko min ni goɗɗo. Kono non heɓirɗon ɗum on idée? Ɗum ko haala pular non. Parce que no waɗa. Ko waɗata, no an no waɗi. Ka aduna ɗo, surtout enen Lagine ɗo, no waawi wonde piiji ɗin. Koko, sa yiɗa menen min waɗi, min wowli goɗɗum o, ko menen woni waliyu ɓale on goy. Anndu sifa mum waɗino. Na e hoore ma watta, mais no waɗa e hoore woɓɓe goo. Yiya ɗum ndaarata ko non ɗum woniri. Pellet an tigi ŋalɗinte. Ɓay a yahata jomba goɗɗo fii yo nawno accita mo. So o nawni, o nawnani on, on fof haray ko on jeyi. Sa yahata goɗɗo jomboyta goɗɗo, adda mo hara ko fii ɗum ɗo ni jawdi tun. Si tawi ko ɗum ɗon tun, an tigi a haray jikke lanni. Jikke ɗe lanni. Voilà. Doyen Petit Yero, e mi faala anndugo, ko mbon premier maître mon attuɗon jonnugo pour la première fois le micro? Menen men haajanooka e micro, o tawo. Allahu akbar. Anno ko nouvelle génération wonɗo yewtan. Ah, menen men loppitanooka e micro. Wow, wow. Menen micro amen on ko voix amen on. Wow. Accordéon on, jimbe ngun, pootiyoy koy. Ko ɗum wonno orchestre on à l'époque. Ok. Maître an non no wuuri selli king, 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 king. Ɓe wuuri? King. King kiti king. Est-ce que on waawi men okkugo exclusivité rencontre goɗɗo après, a sina hannde? Yee. Une émission. Ah. Promettons men direct. Awa, awa, e mutoyto, parce que en hewtoyay taabili. No problème, menen ko min a heɓu tun action, on a ini moto, mi yahay, mi yahanay ɓe. O yahanay ɓe? Ah. Alaa problème. Problème alaa. Si Allah jaɓi waɗay. Doyen promettu en. Jooni non, kono ɓe nete? Jooni non ɓe honneur? Ko Ceerno Mouhammad Samba Diallo. C'est-à-dire, ko baaben am min ekkintini ɓen. Ɓen ekkintini mi min, min mi ekkiti Paate Moloko. Ko ɗum woni Paate woni on seeɗata. A faami? Ay, mi jowli fof ka. Ah. Baaben am min ekkintini ɓen. Ɓen ɗon kañ kadi ekkintini mi min. Min mi ekkiti Paate Moloko e Mamadou Kali Diallo. Merci. Voilà. E, o nani ko nin tourni quoi. Kamɓe kadi ko kamɓe ekkiti doyen Paate Moloko. Ko ɗum Petit Yero Paate Moloko souvent ko kamɓe.